Merry Christmas to you and your family. Tanet Channel tha hong pia, hih Tanet Channel pana thugenna hong zakha mi khempeuh tungah 2025 Christmas nopna thupha mimal tung ahi zongin, innkuan sung ahi zongin ah hong tung kim ciat ta hen. Tuni Christmas ni hi in ah, mimal in ahi zongin ah, innkuan in ahi zongin, pawlpi tawh ahi zongin ah, a hun nuam zang thei dingin ah hong lamen ing. Tuni tak pen leitung thupiang news tuamtuamte gen kei ni in ah, leitung in tangthu sungah a ciapteh Christmas ni thupi pawlkhat ahi zongin ah, Christmas tawh kisai theihhuai pawlkhat gen dingin ah hong ngaihsun ing. In leitung tangthu sungah a kiciamteh Christmas ni thupi ni ci-in a kigen lian le bel, tangthu sungah gen ding tampi om ding a, mi khempeuh in thakhat thu a i theih pah lian ahih leh, 1914 kum a mate, Germany te le British te nasia taka galpi khatna kido in ah, December kha 24 ni hong tun takteh, a langah zong galte om, a langah zong galte om. Germany te ahi ve, amau hih Germany te cih pen Christian gam ci leng maw. In Germany galkapte in ah December kha 24 hong tun takteh, nitak ciang gal do dinga amau a om kim lai pen, amau i tungsiah galkap mangten thupiakna pia hi lo. Gal kido nawn lo ding a ci hi lo. Galkapte amau le amau om thei nawn lo. A neu lai uh a Christmas a zatnate uh, gal a piang ma Christmas sung a mate, khat le khat itna kilak a, a mawhna kimaisak a omnate uh a phawkteh, thau lot ding pen thau tawi zo nawn lo in ah, a thau lei a khesuk in ah, December kha 24 ni zan in ah amau i omna buk sung kulh sungte pan hong pusuak khia in ah, la hong sa uh hi. Tua pen leitung bup Christmas hun simsim a kihong den Silent Night mate, dai dide zan siangtho ci a, Silent Night la hong sak ciangin ah, gal i cih pen a langlamte zongin kap pah thei hi. Gal kido ding war declaration om khin ahih manin, ahi zong a langlamah a pam mahmah om British ten hong muh takteh a lungtang sukha lua mahmah in ah, tua nitak pen a langlamte zong a galkap general ten gal kido lo ding a ci hi peuhmah lo. Gal sungah pen kimuanmawhna tampi om thei ding hi napi in, galkapte zong amau i omna kulh sungte panin hong paikhia in ah, Silent Night cih la hong sakhawm uh hi. Amau gal sung cih pen, Christmas letsong hoih nono cih khawng mate, kham ahi zongin ah na manpha bangmah a kipiak ding om lo. Gal sungah puan hoih zong om lo. Ahi zongin ah gal sungah galkapte thupiaksak mahmah pen zapi za maw, a kitep zate. Tuate hin a neih sunsun uh tuate kipia, amau i neih bangbang kihawm sawn in ah, bawlung zong suikhawm uh hi Christmas ni. Tua in leitung tangthu sungah Topa Jesu'n leitungah hong khumsuk a hong puak pen saving life, nuntakna a honkhia hi cih pen 1940 le 1914 galpi khatna in ah leitung bup ah tua thu hong kilangkhia hi. In gal i cih pen leitungah kimuhdahna, kithahna, sisan luanna le, war is no use a cih mah banga kimanna a om ngiat lo, hoihna zong a nei lo. Gal sungah Jesu Khrist i hong puaksuk mate, khat le khat kilem theihna thupha pen tua mun ah hong kimukhia hi. Bangzah tan leitungah darkness, khuamial nasepna thahat mahmah hi ta leh, mihingte i lungsim tawng taktakah Pasian hong itna om hi cih pen Christmas ni in ah tua thu tangthu sungah na kiciamteh hi. Tua hin Christmas ni cih pen ei lungdam ding, ei innkuan khawng in pawi khawng bawl kei ding, tua ahih kei leh puan hoih khawng lei ding, tua ahi zong i inn khawng zem ding, biakinn khawng zem ding, tua zong hoih napi in, Christmas i message taktak pen Topa Jesu pen nuntakna a honkhia dinga hong paipa hi. Nuntakna a omsate zong lungdamsak ding man mah, a zawngte zong hau ding man mah, cinate damsak ding zong zaza man a, ahi zongin a thupi penpen in nuntakna a honkhia nasepna pen leitungah tehpih theih ding om lo hi. 1914 kum a tua Germany te le British te mateng galmai a sak uh Silent Night, leitung bup ah zong tu laitak tua late mah kihong hi, Christmas la kihon nak leh. Tua la pen 1816 kum in ah Austria te biakinn a Pasian nasem khat in ci nai maw, ama i laibu sungah a laimalte gelh in ah tua dan a koih. 1818 ong tun takteh Christmas nitak khat tua Pasian min phatna nasia taka bawl ding ci-a biakinn ong zuat lian leh amau i organ tua hun lai-a a piano te suak veh. Tu lai-a dana a electric hi nai lo ding ci leng maw, khau khong kizom ngeingai ding, guitar bang ding ahi ve. Tua pen December kha 24 nizana Zusan a na pet tat citciat inah tua nitak pen biakinn ah service hoih taka bawl ding a ci uh pen ong kisem thei lo. Ong kisep theih loh teh tua makaipa pen Joseph Moh a kici inah, Joseph Moh inah a lawmpa phone set inah, ama i line gelh tua Silent Night tawh kisai a line gelh pen lawm aw, piano pette kitum thei nawn lo hi. Ko i organ te na kisem thei nawn lo hi. Christmas pen ka gel bangun piang vet lo a, tuni tak pen a kidai khipkhep hi. Service kibawl thei nawn lo hi. Hih la pen aw hong thuahsak in ci inah Franz Xavier Gata a kicipa tuapa kiangah a lamal khak inah, nakpi taka kisa thei ding zong kul kei, tuni taka ka sak pak ding mah mo inah guitar tawh tum pak theih dingin hong phuaksak in ci inah tua ama i laimal gelh pen a lawmpa kiang na phuak hi. Tua nitak mah in a lawmpa tawh khuamial sungah mi khempeuh ciah khinta. Service kibawl thei nawn lo, gelna bangah bangmah piang lo in amau gelin a tawpna tua Silent Night cih la pen guitar tawh tuma a sak ahi. Ahi zong tua a sak khit a mai kum pan kipan, tua kum pan kipan ci mai ni, leitung bup a la minthang pen ong suak inah, tun tua la kiphuak zawh kum 200 val ding hi, kum 200 pha ding hi ta. Leitung a hoih penpen late khatin kiciamteh hi. Hih Boney M te i late ahi zong, tua hi kei leh Joy to the World cihte ahi zong, mate Silent Night cihte pen a kiphuak zawh kum tam mahmah inah tu dong a laih zo la khat zong om nai lo. Tua in tua Silent Night zaw lian bang hileh lametna bei dikdek ciang, service khempeuh kisem thei nawn lo, gelna banga piang loh ciangah ong piangkhia la hoih penpen. Tua in pen denai gen 1914 kum a galpi khatna hun lai-a British te le Germany te i galmai a a sak uh la ong hi lai hi. Tua in hih Christmas ah bang gen nuam hiam cih leh, na khempeuh i gelna bangin pianga a hoih hun ciang Pasian ong ompihna tamzaw deuh cih bang hi lo a, ei deihna tawh zong kituak thei. Mi pawlkhatte innkuan bup a a omkhawm zong om ding, pawlkhatte a hang tuamtuam tawh mundang gamdangah a om zong om ding. Tua hi kei leh Christmas hun ma khawngah mate innkuan sungah deih loh pen thu le la pawlkhat a piang zong om kha mai lai thei. Ahi zong tua hun sungah mihingte i deihna tawh a kituak lo nate Christmas hun sung ong piang ahi phial zongin, a om lai sunsun, i hih theih sunsun tawh Pasian min phat a, amah i dawnna pen a manpha penpen ong suak ding a, tangthu sungah a kiciamteh Christmas muakna ong suak ding hi. Ei khat guak bek om, pawlkhatte lawm ding zong nei lo, a inn sung amah guak om om ding, pawlkhatte Christmas a mite in puanthak silh dingin kei puanthak nei lo ka hih teh biakinn pai ngam keng ei, mi lak pai ngam keng ei a ci zong om ding. Dai a kisa mahmah zong om ding. Ahi zong tua hun laitakin tua ama i organ a kisiat khit cianga la phuak pa i phuak mah bang hi-in ah, ei hih theihna a om lai penpen mah tawh Christmas i lungsim sungah dawn a, i muakna in pen mailam hun a dingin ah, a hoih penpen historical record maw, tangthu sungah a kiciamteh Christmas dawnna zong hong suak thei hi. Leitung bupin hong theihpih kei zongin ah, ei mimal sungah, innkuan sungah, i khanggui sungah tangthu i hong suak thei hi. Tua Silent Night lian bang hileh hong kiphuah zawh ciangin ah, leitung bup neih dinga maw, leitung bup i heritage a mui a hnit dinga ci nei kawpau in, tua dinga kiciamteh la khat hong suak hi cih tua Silent Night la hong pianna tawh a gento khawm nuam hi hang. British gam khawngah bel Christmas pen AD 300 khit khawngah tungta hi ci-a kigen hi. Topa Jesu hong suah zawh kum 300 khit ciang mate, a masa pen Christmas British gam khawngah kibawl ta ding hi ci-a a ngaihsun om in ah, ei Asia gam lam panin ci lehang, Asia gam i cihte hi East Asia lam zaw deuh maw. Middle East i cih bel tua Israel khawng, Iran, Iraq khawng bel Asia mah hi-in ah, Topa Jesu a suah na mun hi pah i ci a, amau bel inntek mahmah ci ni. In ah hih East Asia lam khawng bang hileh Christmas ong tun pen Sen gam tung masa dinga kilamen inah AD 781 pawl khong hi ding hi cia kigen hi. A masa pen ahi lo hanginah a masa lama pa ding hi. Tang Dynasty hun cinah tua hun amau pen leitung bupah communist pong, communist zia tawh Sente pai nai lo maw. Amau i leitung bupah full openness cinah leitung bup tawh hoihtaka kizop hun hi in AD 700 khitah Christmas tung hi cin kiciamteh hi. Korea a bel 1897, 1897 kuminah US te i missionary te inah Korea Christmas tree mate, Christmas tawh kisai nasepna tua a masa penin ong bawl inah tua paninah Korea gam sungah Christmas ong kiziah zelkhia hi. Korea gam sungah 1928 paninah Korea gam sungah om mite in Christmas bawl kipan hi cin kiciamteh hi. Dena 1897 bel US gam pana mission te na bawlpih hinah 1928 cianginah amau le amau a Christmas bawl thei ta uh hi. 1928 i cih bel ei Zogam ah hileh Kup Topa ong tun zawh kum 18 ong hi ding hi. Kup Topa pen 1910 hinah Christmas zong ong bawlpih khin ding hi cin lamen ing. In hih Christmas tawh kisai a Korea te sungah a kiciamteh mahmah tangthu bang om hiam cih leh 1950 Korea gal hun lai inah gal i cih pen Christmas huna zong kido ahi ve. Korea te a langkhat lamah Sente le Russia te a langkhat lamah USA hin December sung teng pen gal kidona zong na sia, Russia te tengkate zongin tua amau in gal mai teng ci ziau ne, nakpi a nawk hun laitak hinah US galkap a pua tembaw-te inah mi tampi December kha 22 ni paninah 24 kikal nakpi a hotkhiatna kiciamteh hi. In tua pen khua zong dam mahmah, gal la nai mahmah, mite pen taipi a tai. Tua pen khe tawh pai ding hi nawn lo. Lui kikan thei lo maw, tembaw-te tawh kan ding hin. Tua hun lai pen tua dan hun hi lo ahih cianga gunkuang no khat, tembaw no khat zong haksa mahmah. Tua in US galkapte tembaw mi 60 ciang a pua thei bek gunkuang no khat ci nei maw. Tua in pen mi 60 ta puak zel hi napi inah December 22, 23, 24, hih ni thum sunginah mi 14,000 Russia te le Sente i nawk gawp nading paninah honkhia hi cin kigelh hi. Tembaw sunga van khempeuh suahkhia inah thauvui thautang zong bangmah pua lo, na dang limlim pua lo inah mihing saving life a si ding mite a honkhia ngiat inah na sem hi. Tua hun laitaka tembaw neite ci mai nei, tua gal sunga nasemte zongin amau i tungsiahte tung pan phalna zong ngen man tantan lo uh. Bangbang le hih pen kisam hi, tun Christmas hun hi cih lian tawh hotkhiat uh hin. A tungsiah buten ong mawhsak kha inteh ci-a lau mahmah uh ve. Gal sung i cih bel kigen thei lo mate. Hih cia khat semkhial lehang minam khat bup, gam khat bup paikhial thei. Tua in ahi zonga General pan ka pian ka suah zaw Christmas tuni mah manpha pen hi, tu laitaka mi hotkhiat mah manpha pen hi cinah Korea te ading kiciamteh hi. Tua a si ding mate, sih theihna dinmun a om a si ding cipak mai nei. Tua mi a kihonkhiate sung paninah 2017 le 2022 kikala Korea gama President sempa i a pate zong pa hi cinah kiciamteh hi. Tua hun lai-in bel a hotkhiat hunin bel hih teng gam nawla om hin, khuanawl khata om hin bangmah ci kei inteh, bangmah a mi thupi hi kei zong cinah zong ngaihsun kha mai thei hi. Ahi zong a hotkhiat mite sung paninah leitunga gam khangto pente khata kiciamteh Korea gama President ding Pasian in piangsak hi. Tua hong piang khit en lehang bel hotkhiat tak mahmah hi. Ahi zong a nidangah a hotkhiat tung lai-in bel puansilh zong nei lo kha ding, Korea te zawn i cih pen tangthu zaw kiciamteh khat mai. Christmas sungah saving life, mi nuntakna i hotkhiat ciang mi khatpeuh i huh teh, huh tak kei hi ten mailamah bangmah hong piangsak zo kei inteh cih dan lam hi lo inah, tua bangah a hoihna khat i sep pen tuni-a i sep laitakah a neuno a khat ahi hanginah mailam hun ciang Pasian in na lianpi zong piangsak thei hi. ei innkuan in puan hoih lei ding, nek le dawn lim pente ne ding, tuate hoih mahmah. Ahi zong ei i target, i ngimna khatah mi nuntakna a honkhia ding nasep i sem kha hiam? Tua pen hanciamhuai hi. Mi nuntakna honkhia ding va cihte thong a va pai dingin lungdamna thu va gen pah ding cih zong hi tuan lo. Ang gospel khawng pai kei pah ding cih zong hi tuan lo. Tua dan a gal khawng kido dingin tuate a Christmas i tak ciang en khut lam kei pah ding cih bel hi lo in ah, innkuan sungah puanthak 10 bang a lei ding hi leh nga pen lungdamna thugenna dingin, tu kha pen Christmas kha hi buang aih teh, a cihtak ahi lo hang kei hizah bek pa ni ngei ci-in ah i kha sumsan sung pan, i ni sumsante sung panin ah ei lungdam nadinga, ei mimal le innkuan lungdam nadinga i zat ahi lo mate, a dang lungdamna thu a dingin, nuntakna hotkhiat nadingin i kuansak hiam? Tua pen leitungah Christmas khempeuh panin ah a manpha penpen Christmas hong suak ding hi. Nidang lai-in ah minthang tangthu, tangthu sua kigen ci nei maw, a taktak lian hiam bel tua zahta kigen thei lo. In tua i gensate bel tangthu sua kiciamteh lian, a mi min kikawk thei, a hun kigen thei. In tua Japan gama thupiang zaw bel ahih leh Japan gam i cih pen Christian gam hi khol lo in ah, Buddhist khawng le hi banga amau i biakna tuamtuam ci mai ni maw, meditation lam khawng a hanciamte uh ahi ve Japan gam a mi pawlkhat maw. Tuan Christian pen tua zahpi a tam lo, Billy Graham khawng zong bel pai ngei mah. Japan gam i cih zong pen khuahun pen kilaih pahpah thei. In tua December nizan khat pen guah zong zuai tam maw. Mi pen dai dikdek, lungkiat huai mahmah, a tekuai theite a dinga hi leh sihnop huai mahmah hun. Mi la dai dikdek, khua la dam, kongteng kikhak in ah. Ahi zong Christmas ni pen tua inn khat pen limtak na kizem in ah meitang, a pualam panin leng kongvang neute a mate mei a tangna kimu in ah music ngaihnote na na kihong ci. Tua sua amau pen homeless maw, inn le lo nei lo, nu le pa nei lo te a dinga an nekkhawmna khat, Christmas message gen theih nang khat a, tua Christian te na om hi ding ahi ve, bang pawlpi cih bel zong kigen lian nawn kei in. Tua ten a na bawl. Tua mipa khat hong lut ci tua inn sungah. Amah pen puan khawng zong gina tak a silh, nasep a hanciam mahmah khat hi, hih tuak. Zong tawl tuak peuhmah. Amah zong tua sung hong lut in ah, tua cianga tua sungah nasemten limtaka an na na vak, na na hopih. Tua mipa in an a nek khit a, tua sungah ki-welcome-na teng a gen khit teh bang na na gen hiam cih leh, "I plans to end my life tonight, but you treated me like I am metal. I will try one more time to live," ci-in ah. Tuni tak pen leitungah a kisih bawl dinga ka khentat ni hi ci. Ahi zongin ah no i nong hopih dan uh leh nong muak dan uh pen kei pen mi khat hi lai ing ci hong kiphawksak hi ci ve. Bang ci ding hi a, a man nei mi khat mate, mi khat ka hih lam hong kiphawksak lai na hih man ah, "I will try one more time to live." Khatvei nuntak ding khentat kik ning, hanciam kik ning ci-in ah lungdam ko in ah tua tawh na na ciahkhia hi. A mai kha khawng ciangin ah tua a omna inn, tua paina munah laikhak khat hong tung in ah bang lai na na kigelh hiam cih leh, "I found work, I am alive, thank you for your Christmas," cih lai tua lian tung hi. Ken nasep mu ta ing, nungta thei ta ing, Christmas hangin ah ka lungdam mahmah hi ci-in ah na na gen hi. Tua hin a leitung mi bup khempeuh i phawk ding khawnga music khawng hong zaizai ci ahi zong tua hi het lo hanga amau i sepna sunsun ah saving life, nuntakna a honkhia Christmas pen tu ciu ah zong na na piang ngei in ah, leitung i tua ni hun lianin tua mipa ci a kigen nawn lo hangin ah leitung a piang takpi thute lakah mate a kiciamteh khat mah hi. Tun Christmas i manphatna i cih pen gen zel ni in ah, lungdam gawpna pawi khawng bawl a ot keina zong hi mah in ah, tua sangin ah nuntakna a honkhia Christmas kana leitung a manpha zaw om lo a, Topa Jesu in zong tua ding mah lian in ah hong deih penpen hi cih pen Christmas message i phawk den ding kisam hi. Tua ciangin ah galpi nihna hun lai in ah Germany te le British te mah hi leuleu hi a kido pen. Christmas ni nitak khat, tua zong a taktak lian mah hi in ah, a nupinu min pen Elizabeth Wickens kici in ah, Germany te hi. 1944 kum in ah Christmas nitak khat amah i a tu maw, kum 12 gual a pha khat tawh amau daitak a galpiangna gamnawl ah a na om hi in ah, mi khempeuh bel khuapi lian sungah om hi lo maw, khuano ah gamnawl ah mi a teng a kitam lua hi in. Tua gal a piangna munah tua nu pen Germany te hi in, tua leh Christmas nitak 24 nitak amau daitak a om laitak kong hong kikiu ci. Dok, dok, dok kong kikiu. Bang hi peuhmah ding hia ci amau, tua nitak pen amau i neih sunsun, amau i lam a mate vatawt nam, ak nam khat ci pak mai nei, tuate em a, amau pitu Christmas muak dingah om laitak uh ahi ve. Gal sung hi ta in kuaman zong pawi bawl lo. Tua kong hong kikiu in ah, bang hi peuhmah ding hia ci a kong a vat uh leh US galkapte mi thum, US galkapte mi thum a kong biang a hong tung lian. Nuai hi teng galte hi lo maw, lutsak ding maw, lutsak lo ding cih dipkua peuhmah a kong khempeuh hong siang a et leh tua galkapte pen na na liam mahmah maw, kipua lianga hong pai uh na na hi, zawm mahmah hong pai in ah, amah zong a inn sungah tumpih, mei cih in ah meilum tawh, meilum awisak, an liammate sathau zut, Christmas tawh kisai a mate, hi kana a manpha zaw om kei ei ci in ah, tua galtai mite a si ding US galkap thum hong khoi hi. Tua leh a den ciang kong kikiu leuleu, tuk, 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 lau lua. Tuate pen hong pau ci ahi ve. Germany pau tawh hong pau, amau inn sung pan za khin ta. A inn sung US galkapte mi thum kikem. Gal sung peuhmah ah na galte na kep ngeingei le bel nang bel a man lian, gen nang bangmah om nawn lo. Galte tha piang, galte panpih, galte kem cih om thei ngiat lo. Tua ahih ciangin piteknu zong lunghimawh peuhmah in ah, bangbang leh Pasian deihna om hi ding hi ci in ah, a kong hong in ah, Germany galkapten na inn sung lutsak in ci. Amah zongin bang hih ding na hi uh hiam ci. Na inn sung lutsak in ci. Tua hi leh kamciam hong pia un ci. Bang kamciam hiam ci. Tuni tak peuhmah thaulawn thei lo ding ka inn sungah, tua kamciam nong piak uh leh hong lutsak nung ci. Bang hang hiam cih leh inn sungah US galkap mi thum om mawk ahih ciang, Germany te galkap mi li maw tua pai pen, tuate zong in ah thaulawn lo mah ding ci a thukim a inn sungah lutpih in ah, Christmas in ah gal le sa kineite nangawn na na gawm tua in ah, a liammate uh zong bawlsak, amau i neih, gal sung amau i mimal i zat dinga puak mate, liamma a tuak khak le a kinuh ding uh zatui zatangte US galkap a liamte tungah nuhsak in ah, tua nuntakna, saving life, nuntakna honkhia hi ci in ah a piang taktak thu tangthu sungah na kiciamteh hi. Tua hi in tukum Christmas pen limtakin zong muak thei khin ding hi hang. Tuni zong Christmas hi lai maw. Christmas pen December kha ni 1 ni pan kipan in ah December kha 31 ni dong nasia taka kimuak hi in ah, tuni Christmas ni hi lai hi. Christmas i manphatna taktak ahi nuntakna hotkhiat nang in ah i ngaihsutna sungah a om kha hiam cih pen i kiphawksak, a kiphawksak nuam penpen i hi hi. Letsong hoih penpen, mimal kizemna i zong, biakinnte, inn le lote puahna i zong, tua khempeuhte sanga a manpha penpen zong ahih leh Pasian zong a lungdamna le tangthu sung zong kiciamteh ding pen nuntakna hotkhiatna sem Christmas te hi, Christmas nite hi, tua bang a zangkhate mi hampha hi ci in ah tuni a gen nuam hi hang. In Christmas ni cih bel Topa Jesu pawlkhat ten 25 ni a hong suak hi lo hi ci hi zong, tua ahih kei leh tua ni, tua ni hi zaw hi, December kha nangawn hi lo hi ci a zong a gen zong pawlkhat om ci ni. In Topa Jesu i hong suah ni cih gen loh, ama hong suah kum nangawn kuaman kan zo lo. Topa Jesu pen Bethlehem khua hong suak tua lian bel kithei. Ahi zong bang kum cih pen tu dong kuaman kan zo nawn lo in ah, a kha a ni cih thadah maw. Ahi zong December kha 25 ni a bang hanga Christmas kibawl hiam cih leh Topa Jesu leitungah hong suak hi cih a teci hi. Hih ni lianin hong suak hi cih hi lo a, Topa Jesu in pen suah ni nei hi cih ciaptehna hi zaw hi. Topa Jesu hong sih hun zong bang hun liana si, mate bang kum liana si, bang ni liana si cih zong kuaman tu dong thei lo a, Ahi zong Topa Jesu hong sih ni ahi zongin ah, ama hong thawhkik ni ahi zong Easter Sunday te kibawl hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu pen suah ni a nei, suahna phawkna kibawl mah bangin ah, si in a thawhkikna phawkna pawi zong kibawl hi. Tuan leitung mite nuntakna mate save life, nuntakna honkhia dinga hong paipa pen leitung midangte biak pasian namte bang hi lo, ciamnuihna bang hi lo in ah, a kiphuak tawm thu zong hi lo. A mi hong suak ngiat, suahna pawi kibawl, amah si, a sihna phawkna pawi kibawl, thokik Easter Sunday, a thawhkikna pawi kibawl in ah, i Topa Jesu pen si in a thokik pa hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in Topa Jesu um in ci-a gen lian pen up ding hi ziau hi. In hih Christmas ni a bel, tawmkhat hong gen zom lai ning in ah, Topa Jesu pen na lungsim sungah suaksak in ci ahi zong mate, a tuamtuam a gen bel om hi. In lungsim sungah suaksak cih teh Topa Jesu pen i lungsim sung suak kei ding cih zong bel kei bang tel haksa sa hi. Topa Jesu pen Bethlehem a suak. Tuate Topa Jesu suak, i lungsim sungah suaksak, kisuaksak thei lo hi cih ding la hi deuh kei. Bang hang hiam cih leh ka lungsim sungah thu khat hong suak pak in ah i cih zong teh i lungsim sungah thu khat hong om in mate, i lungsim sungah thu a suak, suak mah bel kizang in ah. Ahi zong lungsim sungah suaksak, suaksak lo cih sangin ah, Lai Siangtho i hong gen kammal lian in pen Jesu pen Topa hi ci-in na kam tawh pulak a, Pasian amah sihna panin thokiksak zo hi ci-in na up leh gupna na ngah ding hi ci-in kigen hi. Lungsim sungah suaksak i cihte pawlkhatte lungam ding, bang dan a suaksak haksa hi. Topa Jesu pen suah ni a nei pa hi. Sihna zong a thokik pa hi. Nuntakna honkhia dingah hong pai pa hi. Thokik khin ta hi, hong pai kik ding hi ci-a upna na neih leh, na kam tawh na pulak leh hotkhiatna na ngah ding hi ci-in. Topa Jesu in nuntakna honkhia dinga leitungah hong pai takteh, a mi khat kol na kikhih dingin, a kol phel nang bang hiam maw khat khawng mate hong pua kei ding cih bang hi lo a, tua Jesu pen nuntakna honkhia dinga hong pai hi a, Pasian Tapa hi a, amah thokik hi ci-in na up leh nuntakna hotkhiatna, suahtakna pen nang le na innkuan sungah hong tung ding hi. Tua thu mi in a theih nanga Christmas zanga, ci le sa vai mahmah zong nuntakna honkhia zote pen Christmas i manphatna taktak a zang khate hi ci-in ah, tuni hih Tahan Net Channel panin ah, leitung tangthu a ciapteh Christmas thu a gen hi hang maw. Tua i gen teng pen ahih leh 1914 kuma gal kido lai takpi ma Christmas hangin ah a si ding mi tampi na na kihonkhia in ah, gal le sa a kinei, kimuhdahna, kithahna, sisan luanna kawmkal ah i Topa Jesu hong paina hangin ah nuntakna kihonkhia hi. Christmas pen nasia taka muak zo leng zong hoih a, ahi zongin ah, service bawl ding lawp taka om sisette hi, amau i music organ a na kisiat hun laitak, daikhip khepin a nitak a om laitakin ah, leitung tangthu sungah a manpha penpen, la hoih pente Pasian in piangkhiasak thei veve hi ci ahi zongin ah, tu laitaka nuntakna hotkhiat nanga Christmas pau lama i sep khat in, tua Korea te i tangthu i gen dan a mate, mailam hunah kumpi milianpite nangawn zong piangsak thei a, na lianpi sem thei hi cihte i phawk kawm dingin ah, Christmas tangthu pawlkhat a gen hi hangin ah, lungdam eng guai, Christmas message tawh kisai genna khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen.